panutan, menjadi rujukan umat muslim sedunia. Amin. Lahir dari masyarakat Mustafa. Amin ya Rabb. Amin. ولكن ماذا فعل هؤلاء الأئمة ليصبحوا على ما هم عليه حتى نقتدي نحن بهم؟ Pengen kan jadi seperti beliau-beliau? Enggak. Kalau begitu, kata beliau, kita harus tahu apa yang beliau-beliau lakukan. Sanggup nggak kita? Kita lihat, kira-kira apa yang beliau lakukan sampai kemudian beliau sampai pada derajat tersebut. Imam Bukhari jadi rujukan dalam ilmu hadis. Imam Sibawai jadi rujukan dalam ilmu nahwu. Kemudian Imam Syatibi jadi rujukan dalam ilmu qiraat. Kita dengarkan dari beliau. آلاف الأئمة كذلك، نحن فقط نضرب الأمثلة لأن الوقت ضيق، لكن هناك آلاف من الأئمة ليسوا من العرب. Tentunya bukan hanya 3 orang ini, kata beliau, yang sudah sampai kepada derajat tersebut. Ada ribuan. Karena waktunya yang diberikan cuma sedikit oleh MC. Berarti marahin MC, nanti kata beliau, lebih baik 3 orang saja kita sebut. Ya. ماذا فعل هؤلاء؟ أول شيء أنهم أخلصوا نيتهم لله عز وجل، لم يطلبوا العلم ليقال عنهم علماء، وإنما طلبوه بنية خالصة لله عز وجل. Ya, ini dengarkan, catat baik-baik biar barokah. Apa yang mereka lakukan yang pertama adalah yang paling penting sebagai dasar sebelum yang lain-lain, bahwa beliau-beliau ini melakukan itu semuanya ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sama sekali beliau-beliau ini punya niat untuk disebut sebagai ulama hadis, untuk disebut sebagai ulama nahwu, untuk disebut sebagai ulama ilmu qiraat, bukan. Dasarnya adalah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Itu yang paling penting. وثانيا اجتهدوا اجتهادا عظيما واغتنموا الأوقات والفرص، لم يضيعوا الأوقات والأعمار والفرص. Yang kedua, setelah niatnya lurus, baru kemudian diikuti dengan kesungguhan. Sungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, sungguh-sungguh dalam belajar, memanfaatkan setiap peluang yang ada, tidak menyia-nyiakan waktu sama sekali untuk belajar. Ada waktu dijadikan untuk belajar, ada kesempatan, ada peluang, dimanfaatkan sebaik mungkin. يروى أن بعض العلماء، يعني لا نريد أن نطيل في كل نقطة، هناك كلام كثير لكن باختصار، يروى أن بعض العلماء من شدة حرصه على الوقت كان لا يأكل الطعام هكذا، ليس عنده وقت للمطبخ، كان يفتت الطعام كالدقيق وهكذا مع الماء ويشرب الماء، ليس عنده وقت ليمضغ الطعام. Nih, salah satu contohnya, dari saking mereka tidak ingin kehilangan waktu dan kesempatan untuk belajar, sampai-sampai ada salah satu di antara para ulama, kata beliau, dan saking semangatnya, sampai tidak makan dengan cara kita. Makannya tidak dikunyah, karena bagi beliau ngunyah makan itu ngabisin waktu. Makanannya itu ditumbuk, dihaluskan sampai kemudian ketika beliau waktunya makan, makanan yang sudah jadi tepung itu dimasukkan sambil dimasukin air. Sampai segitunya beliau-beliau. Kalau kita lapar Ustaz. وأيضا كانوا لا يبخلون على أصدقائهم وأقرانهم وعموم المسلمين بالعلم، لا يحسدون أحدا من أقرانهم في العلم، وإنما كان كل معلومة عندهم يعطونها لغيرهم، وهذا زكاة العلم، كما أن للمال زكاة فالعلم له زكاة، إخراج زكاة العلم. Iya, selain itu usaha yang mereka lakukan adalah mereka tidak pernah menyembunyikan ilmu yang mereka punya. Mereka juga tidak iri yang kemudian melahirkan kedengkian kepada orang yang lebih pintar dibandingkan mereka. Beliau-beliau ini tidak pelit dalam ilmu. Beliau-beliau ini senantiasa memiliki semangat untuk mengajarkan ilmu yang dimilikinya. Karena beliau tahu bahwa zakatnya ilmu dengan mengajarkannya, sebagaimana zakatnya harta dengan membagikannya. وهنا يسأل بعض الناس هل يمكن وأنا ما زلت أتعلم أن أنشر العلم؟ نعم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية، لو تعلمت آية واحدة بلغها لغيرك.
Mungkin ada pertanyaan, dan ini pasti ada yang bertanya, apakah saya boleh mengajar padahal saya sedang belajar juga? Saya ini masih seharusnya sebagai pelajar. Apakah dengan begitu saya juga punya kewajiban untuk mengajar? Tentunya kata beliau, iya. Kenapa? Karena Rasul SAW bersabda, "Ballighu anni walau ayat." Sampaikan dariku walaupun hanya satu ayat. Jangan menunggu jadi sarjana. Di mana ada kesempatan untuk kita berbagi dan kita tahu ilmunya, sampaikan kepada orang lain. Karena dengan begitu akan memperkuat sisi keilmuan kita. Dengan kita mengajarkan, keilmuan kita akan menjadi lebih kuat dan Allah akan memberkahi kita.